nakasagana nga panunot, nakasagana para bigat. Tuas edukalidad. Baro nga hamon ti panagadal tatta. Baro nga hamon ti pinagisuro tatta. Iti COVID-19 saan nga lapad iti pinagturas ti edukalidad. Adda LDM nga naaramid, learning delivery modalities kanunada, adda modular kan online, TV kan radyo nga mausar tatta. Nagadumot nga bana, mabaling nga surutan, mabaling nga tuladan, tapno makaadal laeng. Ang uyo, nagiti mga sursuro, kanayon nga overtime. Agmalmalam nga online, tapno makabuya lang ti webinar. Si kami nga mamaestra, tartarusan da kami kuma. Ado nga sakripisyo, pigsaken oras mi, tapno lang malpas mi, dagiti trabaho mi. Ti DepEd, nagtitinulong, makaaramid lang iti module. Tapno daw saran, dagito bing, tang pinagsasaran. At dapat ti video lesson, mabalin nga buyaan, tapno ni inang kantatang, kanhaan mo't marigatanan. Dagiti naganak, haan kayo nga madanagan. Adaptoy kami laeng nga sumupsupport na kanayo. Uray awan iti face to face, ti ubing makasursuro, basta at titinulong tayo. At damat ti messenger, Google Meet nga usaran, mabalit ti video call, when tawag ti cellphone. One, narigat takta nga panawon. Ngam, haan nga lapad, tapno madi matuloy ti edukasyon. Amin nga kabailan kat ited tayo, amin nga pigsa tayo, kat idaw-dawat kini Apo. Amin nga banbanag kat addaan iti remedyo, basta titinulong ka nagkaykay sa tayo. Dagiti stakeholders kanayon nga tumultulong, uray madibagaan, adaptada nga kanayon. Sapay lakuma, tamadi kayo manguma, mangkad iti tulong para dagiti eskwela. Dagiti opisyales ng nangruna ti LGU, may paparit na iti suportayo. Agyaman kami tadda kayo lata, kanayon nga tumultulong, kan sumupsuporta. Nagragsak dirit na no, titinulong tayo lata, ti pinagada tubing, tit matultuloy lata. Dagiti ubing, nga dungdungwan me, sapay lakuma, tag-eskwela kayo, nga pirpirmi. Ado nga sakripisyo ni inang kantatang iyo, araramidan da amin tapno makaturpos kayo. Ubing nga dungdungwan mi, ag-eskwela kayo kadi, tapno ni inang kantatang iyo, kat maragsakan nga pirpirmi.